Kaunti ya Kisii nigo baburiwe basokia etugo yabo elio enyoreko egwa echanjo yetugo. Etugo muna bono chiombe, chimbori, chisese nebinde nigo biganiri koegwa echanjo burenchera yamo yokwirenda korwa asechire na gochirenda chiro chio chinyene na marwaire aliago chia ateka. Inche igongoro kwa Dr. Ogachi James umunyagitari korwese county yaito umunyagitari we etugo korwa county ya Kisii rero namatukairire na yagucha ntobwate okubwenia wechiombe ese toko batokorwa echanjo egutanga oborwaire obutokoruka nga lumpy skin disease obo sagiri sangwa korwa chiombe chiararanse abaremi abange babere bagosiri chiombe wetera ese oborwaire bwa lumpy skin disease obo koria chiombe chioka asetu igaiga lero tore asakuru kwa ngebate asemo ya bonchari ase abanyagitari bande basangerekanire para sebituo gaiga soko konya bari baito asoko baera chiombe chiabo echanje yiga egento yakogera to koraigo no gutango borwaire ekara to gutango borwaire igekoba raisi gose igego konyo muremi gutatumia chiasi nyinge asoko bwenia emefugo kayarwarire kyara kere ngombe yarwarire igego takachiasi nyinge kwa egwa mariogo na ndensa chinde ngombe ya egwa mariogo muremi wakana chibesa na nde yabakego kwa ondo siasara igo ugutanga totogotabia bareminga ekara tubugate chi campaign kamejiga cyo gutanga marwaire tigabaremi bareta chiombe cyabo rinde batange asogo chikorwa siasara kera marwaire achi ntobe tokogendera na campaign korwa kera ensemo ye county ya Gusii rinde to ene kinga kero yomo kera ensemo ye county ya Gusii yanyorire chanje yekiagera amariogo au chichancho au even nese ebintu tokurukanga etugo ekorukwanga pets gose ebibusi nechisese na byo kubetatole esindani egotanga egento tokurukanga burwaire bwekebenge erinde ekeburwaire bukabwa chire bwarire emefugo na ende twabere tokoranga chisese kwambuke chire chiombe karuchi ya chiromire twarore chiombe chinyinge sese maito ya Gusii chiko bwato urwaire bwo bwekebenge bono igo toguchanja chio mono chisese eso gutanga osoero burwaire ubwo chase chinka cheito kurwasi chisese karuchi ya romiru emenyama ende goseka ruchi yarire emenyama ende euro sana ratu bwato urwaire ubwo igo bono abaremi baito egento nkubata inkeringa kabemo koreta kiara mariogo serikali yeito ya county ya Gusii yagurire naro tonyabwate abaremi baito inwe gasi no koreta emefugo ino kartuate birenga tumera na se meje ndionsi yate mefugo tuchanje asante.